神所亲爱的众子民，让我们一起宣告第三个五旬节的意义，以及诗篇九十一篇。第三个五旬节的意义是什么？第一，第三个五旬节是现代圣灵大大浇灌的时期，远超乎当时在亚述撒街所发生的。第二，第三个五旬节将会是主耶稣再来最大和最后的圣灵收割。第三，第三个五旬节将兴起耶勒米的一代，即被圣灵充满，对主耶稣死心塌地，对罪绝不妥协，并采取行动抢救灵魂的一般年轻人。第四，第三个五旬节是在印度尼西亚诞生，并被推动到列国。这个运动从东方朝到西方，最后回到耶路撒冷。第五，第三个五旬节将赐下能力来完成主的大使命，最后主耶稣就会再来。让我们一起宣告我们相信神的话，我们一起说诗篇九十一。住在至高者隐秘处的，必住在全能者的荫下。我要论到耶和华说，他是我的避难所，是我的善哉，是我的神，是我所倚靠的。他必救你脱离捕鸟人的网罗和毒害的瘟疫，他必用自己的鳞毛遮蔽你，你要投靠在他的翅膀底下。他的诚实是大小的盾牌，你必不怕黑夜的惊骇，或是白日飞的箭，也不怕黑夜行的瘟疫，或是午间灭人的毒病。虽有千人仆倒在你旁边，万人仆倒在你右边，这灾却不得临近你。你为亲眼观看，见恶人遭报。耶和华是我的避难所，你已将至高者当你的居所，祸患必不临到你，灾害也不挨近你的帐篷，因为他要为你吩咐他的使者，在你行的一切道路上保护你。他们要用手托着你，免得你的脚碰在石头上。你要踹在狮子和毁蛇身上，践踏少壮狮子和大蛇。神说，因为他专心爱我，我就要搭救他，因为他知道我的名，我要把他安置在高处。他若求告我，我就应允他，他在急难中，我要与他同在，我要搭救他，使他尊贵，我要使他足享长寿，将我的救恩显明给他。哈利路亚，阿门。大家平安，大家早上好。哈利路亚，感谢主，感谢主。我们已经进入十月尾了，很快我们要到年尾了。让我们预备我们的心来赞美他，敬拜他，阿们。让我们起来低头祷告。感谢你主耶稣，感谢你，感谢你赐我们美丽的早晨来到这里来敬拜你。我们要全心全意用我们的心来敬拜你，高举你的圣名，
感谢你主耶稣，奉主耶稣的圣名，哈利路亚，阿们。当我们个人的心来到神所的里面，来敬拜他，高举他的圣名，赐给我们力量。感谢你耶稣，感谢你，让诗歌带入心，陪伴着我们。
耶稣，我敬拜你，我敬拜你，耶稣，我敬拜你，耶稣，将我的心献上来敬拜你。Yes, yes, yes.
手，想说主耶稣爱你，好不好？嘿！
会愿造出别的万物，夫妇敬拜在他宝座前，再对唱好，天上与大地，天上与大地同来赞美主，因为是他创造这一切。上帝的总会愿造出别的万物，夫妇敬拜在他宝座前，我赞美，我敬拜，嘿，我赞美，我敬拜，我赞美，我敬拜，耶稣基督是我救赎主。我赞美，我敬拜，我赞美，我敬拜，耶稣我主是我主。我赞美，我敬拜，阿门。嘿，我赞美，我敬拜，我赞美，我敬拜，耶稣基督是我救赎主。我赞美，我敬拜，我赞美，我敬拜，耶稣我主是我主王。嘿，兄弟姐妹，你来唱吧，天上的大地，嘿，再对唱吧，天上的大地，天上的大地来赞美主，因为是他创造这一切。Indonesia. Terima kasih ya Tuhan, di tengah goncangan demi goncangan yang terjadi, Tuhan terus pegang bangsa kami Indonesia. Terima kasih Bapa, terima kasih Tuhan. Dan memasuki tahun politik 2024, kami sepakat berdoa untuk keamanan, kedamaian atas Indonesia. Dan terpilih presiden yang takut akan Tuhan, berjiwa nasionalis dan toleran, yang membawa Indonesia maju, kuat dan jadi berkat bagi bangsa-bangsa. Terima kasih Tuhan. Tuhan, Kau juga memberkati dan mengurapi Presiden kami Pak Jokowi dan wakilnya Pak Maruf beserta seluruh para menteri, pejabat pemerintahan pusat dan daerah. Kiranya para pemimpin bangsa kami unity, satu hati, satu tujuan, membawa Indonesia maju dan menjaga ekonomi tetap stabil dan menang atas krisis global. Kami juga berdoa untuk gembala sidang kami Pak Niko dan keluarga besarnya, selalu dalam perlindungan Tuhan. Hikmat, penyertaan, kesehatan yang terbaik Tuhan limpahkan. Terima kasih untuk kepercayaan-Mu atas Pak Niko, menjadi pembawa api Pentakosta ketiga di bangsa kami,
sampai ke bangsa-bangsa untuk menyelesaikan amanat agung Tuhan Yesus. Tuhan, Kau juga memberkati Gembala CK7 kami, Pak Dr. Yanto, istri, anak-anak, cucu, mantu, dan keluarga besarnya di dalam tangan perlindungan, penyertaan, dan perkenanan Tuhan. Berkati hambamu dalam penggembalaannya di CK7, agar semua kami ya Tuhan menjadi murid Tuhan Yesus, dan siap dipakai Tuhan untuk menyelesaikan amanat agungmu. Tuhan, Kau juga bangkitkan generasi Yeremia di bangsa kami, khususnya di CK7, satu generasi yang taat, serius dengan Tuhan, hidup kudus dan tidak kompromi dengan dosa, memiliki roh yang menyala-nyala dan siap dipakai Tuhan untuk memenangkan jiwa-jiwa. Terima kasih Tuhan. Inilah doa kami. Mari umat Tuhan yang percaya kita katakan amin. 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 兄弟姐妹们，你们需要信封的可以举手一下，让我们的同工拿到你们面前。谁要信封的吗？还是你们刚才进来已经带了？还有吗？都在后面。谁要需要吗？好的，当你们预备好了之后，我要请大家一起站起来，好不好？我们要来念宣告祷告、奉献祷告，好不好？ 那么信封拿在我们手上，那么起来念，三二一，天父，因为神而来的祝福，我们献上感恩。我们把奉献带到神面前，代表感恩。我们相信最好的健康、家庭、事业、工作，谁也是我的。这是奉献的时间，奉主耶稣基督的圣名，哈利路亚，阿门。 Shalom, berikut kami sampaikan beberapa pengumuman. Ibadah Manor Service pada hari Minggu 5 November 2023 pukul 9 waktu Indonesia Barat dilayani oleh Pastor Alan Long. Untuk kul gabungan Manor Service diadakan pada hari Kamis 2 November 2023 pukul 19 waktu Indonesia Barat dan akan dilayani oleh PDPI Ren Sutanto. Kul tersebut diadakan melalui aplikasi Zoom. Untuk info link, ID serta password Zoom dapat menghubungi WhatsApp 0812-1286-4902. Dalam rangka ibadah ucapan syukur 26th Anniversary GBI PRC CK7 dengan tema Doors to New Horizon and Christmas Celebration pada hari Minggu tanggal 10 Desember 2023, demi kenyamanan serta kelancaran Bapak Ibu dalam mengikuti ibadah tersebut, maka kami himbau agar Bapak Ibu untuk dapat melakukan booking tiket agar tidak terjadi overcapacity di ibadah tertentu. Booking tiket dapat mulai dilakukan pada hari Senin 6 November 2023 melalui aplikasi GBI PRJ. Berikut kami sampaikan panduan booking tiket 26th Anniversary GBI PRJ CK7 and Christmas Celebration. Pastikan Bapak Ibu sudah mendownload aplikasi GBI PRJ CK7 melalui Play Store untuk Android dan App Store untuk iOS. Kemudian, daftarkan diri Bapak Ibu dengan mengisi nomor handphone yang aktif agar dapat menerima kode OTP dan ketik kode OTP tersebut. Selanjutnya, klik menu event dan Bapak Ibu dapat langsung memilih jam ibadah yang tersedia dengan klik pilih tiket. Bapak Ibu dapat membooking tiket untuk mengikuti ibadah 26th Anniversary GBI PRJ CK7 and Christmas Celebration sejumlah orang yang terdata di KKJ Bapak Ibu. Jika Bapak Ibu ingin membawa jiwa baru, dapat menambah tiket dengan klik tambahkan jiwa baru dan memasukkan data berupa nama dan nomor handphone jiwa baru tersebut. Kemudian klik daftar event serta konfirmasi daftar. Dan jika sudah benar, klik daftar. Setelah selesai, Bapak Ibu dapat mengklik nama jemaat KKJ untuk menampilkan QR Code tiket 26th Anniversary GBI PRJ CK7 and Christmas Celebration. Scan QR Code Bapak Ibu di counter ticketing pada hari Minggu tanggal 10 Desember 2023 sesuai dengan jam ibadah yang Bapak Ibu pilih. Selamat mengikuti ibadah ucapan syukur 26th Anniversary GBI PRJ CK7 and Christmas Celebration. Terima kasih dan Tuhan Yesus memberkati. Untuk info doa Fajar, Menara Doa, Rumah Doa, Kesempatan Melayani, Pembukaan Kelas Baru untuk KOM dan BP2N, Bergabung di GBA Gemar Baca Alkitab, That's for Life Indonesia,
Pendaftaran baptisan selam, Bible study, pemberkatan nikah, dan lain-lain dapat dilihat di website www.gbiprj.org atau follow Instagram @gbiprj. Sekian pengumuman pada hari ini. Terima kasih atas perhatian Bapak Ibu sekalian. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih. Aku berbeda kita sing, dengan ini kecutau kita, dan kita berhubungan dengan kita. 全是
Kami kepadamu Tuhan. Terima kasih Bapak. Kami boleh merasakan kehadiran Tuhan di pagi hari ini. Kami tahu Engkau disenangkan lewat pujian penyembahan kami Tuhan. Saatnya Engkau berbicara Bapak. Berbicara dalam bahasa yang sederhana. Dan kuasailah ruangan ini Bapa. Terlebih kuasai hati kami. Supaya kami bisa Tuhan mengalami yang namanya kuasa Tuhan. Karena itu sekali lagi berbicaralah Bapa. Pakai hambamu ini yang tidak ada apa-apanya. Dalam segala kelemahan dan keterbatasan kami. Kuasa Tuhan boleh sempurna. Terima kasih Bapa. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Haleluya. Amin. Amin. Silakan duduk. Shalom Bapak Ibu sekalian. Shalom. Pian. Semua diberkati? Taja tau mengfu, Pak. Amin. Hari ini saya akan membawakan satu pesan Tuhan. Secara pasti kita semua enggak ada yang mau mengalami ujian. Kita selalu berdoa sama Tuhan, menjauhkan kita dari segala masalah. Akan tetapi dalam kenyataannya, kita justru alami masalah. Tadi saya ngobrol sama Pak Sur, 刚才我们跟 Pak Sur 有一些聊天,
ada seorang perempuan yang umur 62 tahun bunuh diri. 有一位女士 62岁 她自杀了 di Taman Anggrek ya kemarin ya. 就是在 Taman Anggrek 那个 百货中心 karena masalahnya dia punya banyak penyakit. 问题就是在于她很多疾病 dan respon dia 而她的反应呢 adalah bunuh diri 就是 自杀 Nah, bagaimana kita belajar hari ini? 我们今天要如何来学习? Karena itu saya ambil satu tema yaitu mengubah ujian. 所以我就做了一个主题就是改变试验. Bagaimana respon kita terhadap masalah? 我们对问题困难的这个反应 tergantung kita bagaimana memahami masalah itu. 就是要看我们怎么去了解这些问题. Nah, kita akan bahas apa itu ujian. 我们来看看所谓的试验到底是什么，考验试验。 Ujian memiliki arti sesuatu yang dipakai untuk menguji dan memeriksa kualitas suatu hal atau kualitas pribadi seseorang. 试验是用于测量或检查某事物或者是某个人的品质。 Ujian bisa dalam bentuk sakit penyakit. 那这个试验可以是痛苦疾病 penganiayaan 或者是逼迫 kekurangan 或者是缺乏 atau bahkan kemakmuran dan kelimpahan 或甚至荣华与富贵 dengan kata lain 换句话说 ujian adalah sarana yang dipakai oleh Allah 试验是神用来的就是神用的一个管道 untuk mendewasakan kita semua 用来促使我们成熟 agar semakin mengenal bergantung dan mengalami kuasa Allah 使我们更认识更依靠更经历神的能力 serta semakin menyerupai Kristus 并且让我们变得越像基督 sebagai orang Kristen 身为基督徒 mau gak mau 我们要或不要 suka nggak suka, 喜欢或不喜欢, kita harus kita siap menghadapi yang namanya ujian. 我们必须预备好去面对所谓的试验. Sebagai mana halnya sekolah, waktu kita selesai ujian, kita pasti naik kelas. 好像我们在学校的时候，当我们通过了这个考验或者是试验，我们一定会升班，对不对？ Nah, dalam kehidupan kita pun, 在我们的生命里, ketika kita sudah melewati yang namanya ujian, 如果我们也通过了这个所谓的考验试验, kita pasti akan menerima berkat Tuhan. 我们必定领受神的祝福, karena enggak ada ujian tanpa berkat Allah. 因为无不随伴着神祝福的试验. Nah, kita akan buka di Yakobus 1 ayat 2 dikatakan, 我们来翻开雅各书第1章2节, Saudara-saudaraku, anggaplah suatu kebahagiaan apabila kamu jatuh ke dalam berbagai pencobaan. 我的弟兄们，你们落在百般试炼中，都要以为大喜乐。 Firman Tuhan hari ini mengatakan kita harus berbahagia, menjadi orang bahagia kalau kita masuk dalam pencobaan. 今天神的话语就是教导我们，我们必须喜乐，必须成为 喜乐的人，就是当我们落在百般试炼中。 Kenapa kita harus menjadi orang yang bahagia? 我们为什么要喜乐，要成为喜乐的人呢？ Yang pertama, 第一, ujian justru mengubahkan kita dari pribadi yang mentah menjadi pribadi yang matang. 试验竟然改变了我们从不成熟成为成熟的人。 Saudara, kalau kita pengen tahu ini teh apa bukan, 我们如果想要知道这个到底是不是茶, kita harus mencelupkan teh itu ke dalam air panas. 我们必须把这包茶呢，就是泡在热水里， supaya warnanya keluar, 以至于它的颜色也出来了。 Sama seperti kita, 那我们的生命也一样。 Untuk mengetahui kualitas kita, 要知道我们这个生命的品质呢， kita harus masuk dalam masalah yang panas. 我们必须就是落在热腾腾的问题当中，
Karena dari situlah kelihatan kualitas kita. 因为就是从那里就看得出我们的品质. Dan yang kedua, 第二点, ujian sering membuat kita melakukan koreksi tentang hal-hal apa yang harus kita perbaiki. 试验常常使我们对生活中必须改进的事情呢自行审查. Kalau ada masalah, kita kan koreksi diri ya. Kenapa ya gitu ya? 如果面对问题，我们就会审查自己怎么啦? Kita harus perbaiki apa? 到底还有什么需要改进的? Dan yang ketiga, 第三点, ujian membawa kita semakin dekat dan mengalami Tuhan. 试验带我们更亲近，更经历神. Kapan terakhir saudara berdoa dengan hebat? 你们什么时候是你们很努力祷告的最后一刻? Waktu uangnya banyak. 当你们很多很多钱的时候吗? Waktu semua baik. 当一切都过得好好的吗? Saya percaya ketika kita berdoa dengan hebat, biasanya waktu kita kepepet. 我相信当我们很努力很用力的去祷告的时候，那时候是我们正在面对着问题。 Biasanya waktu kita gak berdaya. 通常就是当我们无能为力的时候. Biasanya waktu kita benar-benar nothing. 通常就是在我们感觉到什么都没有，什么都不是的时候. Karena itu masalah selalu mendekatkan diri kita sama Tuhan. 就是因为那个问题总是让我们亲近神. Ada seorang satu mungkin pernah dengar ceritanya seat manager. 可能你们听过这个故事，有一位经理. Manager proyek di sebuah bangunan yang tinggi. 在工程里的一个经理。Dia lupa bawa DNA apa namanya ya. Pokoknya dia lupa bawa gambar gitu ke atas. 他就是忘了带那个图，他现在在高楼上面，他忘了带那个图。 Waktu dia sampai atas dia lihat tukangnya di bawah. 他到了上面呢，他看到他的工人在下面。 Dia teriak-teriak, "Oi, bang, bang, bang!" 他就是大喊叫着那个人, "Oi, bang!" 这样子。 Abang ini tetap sibuk. 然后这个abang还是依然很忙。 Dia ambil uang 100 ribu, dia putar-putar sekecil mungkin. 然后他拿一百千十万的这个钱，然后把它折起来。 Dia lempar ke kepala abang itu. 然后他就丢到这个abang的头上。 Abang ini langsung ambil dikantongin. 然后这个abang就拿了，就放在口袋里。 Akhirnya seat manager ini bingung, gimana ya supaya abang itu nengok. 然后这个经理就很纳闷，怎么办呢？怎么使这个阿棒可以看上面？ Dia ambil batu kerikil yang kecil. 他就拿了小石头。 Dia lempar kena kepalanya. Tuk! 丢下去就碰到他的头。 Langsung dia nengok ke atas si abang. 然后他才看上面。 Maka manager ini bisa bilang, naik, naik. 然后这个经理才能跟他说，你上来，上来。 Demikian juga masalah. 问题也是如此。 Sering Tuhan pakai. 常常就是让人使用这个问题. Supaya kita nengok ke atas. 让我们可以抬头往上看. Supaya kita berdoa. 使我们能祷告. Dan mendekat kepada Tuhan. 然后亲近神. Makanya waktu dibilang kita punya masalah, kita harus bahagia. 所以刚才说我们落在百般的试炼中，我们必须喜乐. Karena lewat masalah pemurnian terjadi. Amin. 因为透过问题，透过困难，这个炼净我们. Tapi mungkin Bapak Ibu berkata, Bu Rita, masalah saya berat. 但是你可能会说, Bu Rita, 我的问题很沉重嘞. Kita membuka di 1 Korintus 10 ayat 13. 我们来翻开哥林多前书第10章13节. Saya bacakan. Pencobaan-pencobaan yang kamu alami ialah pencobaan-pencobaan biasa yang tidak melebihi kekuatan manusia, sebab Allah setia, karena itu Ia tidak akan membiarkan kamu dicobai melampaui kekuatanmu. Pada waktu kamu dicobai, Ia akan memberikan jalan keluar kepadamu sehingga kamu dapat menanggungnya. 你们所遇见的试探，无非是人所能受的。 神是信实的，必不叫你们受试探过于所能受的，在受试探的时候，总要给你们开一条出路，叫你们能承受得住。
Kita akan bahas dari ayat ini saja Bapak Ibu. 我们就是从这个经节来谈讨论吧. Supaya ketika Bapak Ibu mendengar, Bapak Ibu bisa memberikan respon yang baik ketika ada masalah. 所以当你们听了之后呢，你们当面对困难、面对问题的时候，能有正确的一个态度。 Firman Tuhan katakan bahwa pencobaan yang kamu alami. 神的话语说，你所遇见的试探。 Berarti kita semua pasti alami. 意思就是说，我们每一位都会遇见。 Karena firman Tuhan dengan jelas dikatakan kamu alami, berarti pribadi lepas pribadi. 神的话语已经很清楚地说，你们所遇见就是每一个人。 Jadi hari ini ada yang tidak punya masalah? 所以今天是不是有人没有问题的? Firman Tuhan dengan jelas katakan kamu alami. 神的话语已经很清楚地说，你们所遇见。 Tapi ada tiga juga perlindungan yang Tuhan berikan dalam hidup kita. 但是神也预备好有三个的保护层给我们。 Ketika kita menghadapi masalah. 当我们面对困难，面对问题的时候。 Perlindungan pertama dikatakan bahwa pencobaan-pencobaan biasa. 第一个保护层就是试验是平常的事。 Jadi ujian yang pertama, perlindungan yang pertama adalah ujian kita semua adalah biasa, Bapak Ibu. 所以第一个保护层就是我们所面临的试验其实都是平常事。 Firman Tuhan dengan jelas mengatakan pencobaan-pencobaan yang kamu alami adalah biasa. Artinya kita semua pasti lazim mengalami yang namanya masalah. 神的话说，你们所遇见的试探是无非是人所能受的，意思就是说都是平常事。 Kalau kita nggak ngalami masalah, itu namanya jadi aneh. 如果我们没有遇见问题，那才奇怪呢。 Makanya firman Tuhan katakan pencobaan-pencobaan kamu biasa. 所以神才会说你所遇见的试探是人所能受的。 Umum, biasa itu umum. 一般的,普通的. Nah kita lihat 1 Petrus 4 ayat 12 dikatakan begini. 我们来看彼得前书4章12节. Saudara-saudara yang kekasih, janganlah kamu heran. 亲爱的弟兄啊,不要以为奇怪. Akan nyala api siksaan yang datang kepadamu sebagai ujian. 有火炼的试验临到你们. Jadi, jangan heran kalau kita sebagai orang percaya mengalami ujian. 所以不要觉得奇怪，为什么我们这些信徒都还是会面临着问题。 Malah heran kalau kita nggak mengalami ujian. 如果我们不经历试验，那才怪呢。 Mengapa masalah kita dikatakan biasa? 反而我们所遇见的问题，被说是平常事，普通一般。 Karena masalah selalu dari tiga sumber ini. 因为很多的问题都是来自于这三件事。 Masalah biasanya disebabkan oleh benda. 通常的问题是由物质。 Berebutan uang. 就是物质产生的。 Emas, permata, rumah. 抢东西啦，抢金钱啦，抢那个金块啦，房子等等。 Biasanya masalah karena B. 通常呢，这个问题是产生于 B 哦，就是 atau O 物质的意思，或者是 orang O 就是人 ，disakiti orang, dihina orang, diejek orang, dihianati orang, dilukai orang， itu masalah kita. 可能被人家讲，被人家背叛，被人家讨厌，很多种种都是跟人有关的这个问题。 Ditinggal mati orang。 或者是亲爱的人往生死了。 Dan yang ketiga adalah S. 第三就是 S. Situasi. 就是环境。 S-nya situasi apa ya? Situasi S-nya tambahin. Situasi sulit. 我们可以加两个 S. 什么环境呢? 就是困难的环境。 Jadi masalah kita selalu disebabkan oleh yang namanya bos. 所以我们的种种问题都来自于这个 bos, 这个问题。 Selalu orang bilang begini sama saya, Bu Rita, katanya Bu Rita, badai pasti berlalu. 常常有很多人就这么说, Bu Rita, 你不是说这个暴风雨总会过去吗? Saya selalu bilang, badai pasti berlalu, tapi koma,
Maksudnya badai pasti berlalu lalang. 我总是说暴风雨一定会过去，但是还有就是逗点，逗点是什么呢？就是来来往往的意思哦。 Berarti ada bahasa Mandarisnya ya, berlalu lalang. Wai wai apa tuh tadi? Lai lai wang wang. Waduh susah dan. Jadi Bapak Ibu, saya mau katakan bahwa firman Tuhan bilang masalah kita adalah masalah biasa. Jadi Shen de huayu jiu hui shuo women suo suo mianlin de wenti shi pingchang shi putong. Karena ini selalu penyebabnya, barang, orang, situasi. Inwei zongshi jiu shi zhe san jian shi suo zaocheng de, jiu shi wuzhi la, ren la, gen huanjing. Mengikuti Yesus selalu benar, namun tidak selalu mudah. Amin Bapak Ibu. Gengsui Yesus zongshi zhenque de, dan bu zongshi rongyi, dui ba? Nah, yang kedua dikatakan perlindungan Tuhan yang kedua, yang tadi biasa ya. Jadi colek sebelahnya, biasa. Gangcai di yi dian, jushi, women de siyan si putong iban, jushi shen de baohu, soyi gen ni de zuoyou bian shuo, si putong iban, pingchang shi. Yang kedua dikatakan begini, pencobaan-pencobaan yang kamu alami ialah pencobaan-pencobaan biasa, tidak melebihi kekuatan manusia. 刚才说了你们所遇见的试探无非是人所能受的第一点，然后第二就是普通一般哦，就是人所能受的，第二点是人所能受的。 Ujian tidak akan melebihi kekuatan kita, Bapak Ibu. 我们试探必不过于我们所能受的。 Ini janji Tuhan. 这是神的应许。 Allah adalah pribadi yang kenal kita banget. 我们的神是非常了解我们的。 Bahkan kita juga suka kenal diri kita. 甚至有时候我们自己都不认识自己。 Tapi Allah kenal kita. 但是神认识我们。 Dia tahu kekuatan kita. 他知道我们的能力。 Jadi setiap masalah yang ada sama kita tuh udah diukur sama Tuhan. 所以我们所面临的问题困难都是神衡量过了。 Dia tahu batas-batasnya. 他知道我们的限度。 Kadang kita menderita, 有时候我们觉得痛苦, kita sakit, 我们生病了, tapi Tuhan tahu batas kekuatan Bapak Ibu semua. 但是神知道我们每一位的限度. Jangan kita membandingin masalah kita dengan orang lain. 所以我们不要拿我们的问题去跟别人的问题做比较. Dia kuat ya, kalau saya emang gak kuat. 他那么能承受哦，要是我就承受不了了。 Atau kita bilang masalah kamu mah enteng, lebih berat saya. 或者是你说, ayah, 你所面临的, 问题是很轻啦, 没有比我那么重. Akan hari ini. 所以, 我今天要说, pencobaan yang kita alami, 我们所遇见的试探, tidak melebihi kekuatan daripada kita sendiri. 是, Amen? 是, 就是不会过于我们所能受的. Ibaratnya kita didudukkan pada tungku yang panas, 就好比我们坐在一个炭上被烧的炭, tapi Tuhan tuh enggak akan membiarkan api membakar kita. 但是神不会让那个火炭, ya, tungguin prosesnya sampai selesai. 神不会让那个火烧到我们的屁股, sampai wajah Yesus muncul dalam kehidupan kita. 他会等到这个过程完毕之后，让耶稣的光从我们生命中照出来。 Allah enggak akan pernah mencobai di luar batas kita, Bapak Ibu. 神不会让我们受试探过于我们所能受的. Mungkin ada sungai yang harus kita lewati. 可能我们必须, 渡过一条河. Mungkin ada badai yang harus kita terjang. 可能我们要去闯一个, tapi jangan takut. 暴风雨, 但是不要怕. Di tengah itu semua, 在那当中, Allah mendampingi kita. 有神陪伴着我们. Amin. Amin. Jadi sekali lagi bilang sama diri kita sendiri, Allah enggak mungkin mencobai lebih daripada kekuatan yang aku punya. 所以再一次的对自己说, 神必不叫我们受试探过于所能受的. Allah mengetahui batasan beban kita. 因为神知道我们的限度. Dengan kasihnya, Dia akan membatasi beban kita. 他用他的爱 叫我们能忍受得住. Tuhan tuh punya hikmat yang luar biasa. 因为神的智慧是无法, Dia tahu batas kita. 他知道我们的限定. Dia tahu ukuran kita. 他知道我们的, Dia tahu kekuatan kita. 知道我们的能力. Dan terlebih dari itu semua, 再说, Dia sangat mengasihi kita. 他非常非常的爱我们. Jadi sekali lagi, 所以再一次的说, masalahmu biasa.
你的问题是一般的、平常的。 Masalahmu tidak melebihi kekuatanmu. 你的问题是不会超过你所能受的。 Amin. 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 Sekali lagi saya mau katakan, siapa yang punya masalah hari ini angkat tangan. 我再一次要问, 谁今天是面对问题的可以举手。 Masalahmu biasa, Pak. 你的问题都是平常事。 Masalahmu tidak melebihi kekuatanmu. 它不会过于你们的所能受的力量。 Amin. Amin. Yang ketiga, dikatakan begini firman Tuhan hari ini. 神的话这么说, pencobaan-pencobaan yang kamu alami adalah pencobaan biasa, tidak melebihi kekuatan manusia, sebab Allah setia dan karena Ia tidak akan membiarkan kamu dicobai melampaui kekuatanmu, pada waktu dicobai Ia akan memberikan kepadamu jalan keluar. 你们所遇见的试探无非是人所能受的，神是信实的，必不叫你们受试探过于所能受的，在受试探的时候 总要给你们开一条出路。 Jadi yang ketiga adalah ujian selalu ada jawaban. 第三个保护层就是在试探当中总是有答案的，总是有出路。 Ujian biasa. 你的试探是普通的。 Tidak melampaui kekuatan. 不会超过你所能受的。 Dan selalu ada jawaban. 而总是有出路，有答案。 Kalau kita ujian pasti ada jawabannya kan? 如果我们考试的时候必定有答案的，对不对？ Gak ada ujian yang gak ada jawabannya. 没有考试是没有答案的。 Pintu sebesar itu, 要这么大的门, sekuat itu, 要这么坚固的门, selebar itu, 这么宽的门, untuk dibuka cuma butuh kunci kecil. 要打开它只需要一个小钥匙。 Masalah selebar itu, 有这么大的问题, masalah sekuat itu, 或者是有这么坚固的问题, masalah sehebat itu, 有这么强大的问题, Yesus kecil punya jawaban. 对耶稣来说是非常小的钥匙, 他有。 Jadi hari ini, sekali lagi saya katakan, 再一次的我要说, Yesus punya jalan keluar. Yesus有出路. Yesus punya jawaban. Yesus有答案. Untuk setiap masalah yang kita hadapi. 对我们所面临的所有问题， Amin. Kita membuka Mazmur 1 ayat 38 dikatakan begini. 我们来翻开 诗篇 138篇. Tuhan akan menyelesaikan bagiku. Ya Tuhan, kasih setiamu untuk selama-lamanya. Janganlah kau tinggalkan perbuatan tanganmu. 耶和华必成全关乎我的事。 耶和华啊，你的慈爱永远长存。 求你不要离弃你手所造的。 Jadi hari ini sekali lagi, Yesus punya jawaban untuk menyelesaikan masalah kita. Amin, Bapak Ibu. 所以再一次说, Yesus他有答案来解决我们所面临的所有问题。 Kalau masalahmu berat, tetaplah berdoa. 如果你的问题很沉重，继续祷告。 Bila kekuatanmu telah habis, tetaplah berdoa. 如果你的能力都费尽了，依然的继续祷告。 Mungkin kamu telah menyerah terhadap keadaan, tapi jangan pernah menyerah untuk berdoa. 你可能对你的环境已经放弃了，但是不要放弃祷告。 Doalah yang menghubungkanmu dengan Tuhan. 因为只有祷告把你跟神连上。 Doalah jawaban daripada doa. 因为只有祷告，就是一个答案的通道。 Kunci membuka pintu masalahmu cuma doa. 你可以打开问题，或者是打开问题的门，就只靠那个钥匙，就是祷告。 Jadi hari ini saya mau katakan sekali lagi, masalahmu biasa, masalahmu tidak melebihi kekuatanmu, dan Yesus adalah jawaban. 所以我今天要再一次的说，你的问题是平常事，一般的，你的问题不会超过你所能受的，而耶稣拥有答案。 Di Norwegia, Bapak Ibu, 在挪威呢, itu punya musim dingin yang lama. 他们经历很漫长的冬天, dan musim dinginnya panjang. 就是这么漫长的冬天, karena dia ada di terletak di ujung, 因为它是在 就是地球的极端嘛, sehingga lebih dingin dari negara Eropa lainnya, 所以它比其他欧洲的国家还要冷. Tapi musim dingin ini tidak dipedulikan oleh warga Norwegia.
但是挪威的人民呢，却不去管这个冷度哦。 Mereka punya pepatah, bukan cuaca yang buruk, tetapi pakaian yang buruk. 他们有一句话就是说，不是天气有多坏。 Maksudnya bukan, jadi gini, cuaca buruk itu tidak mempengaruhi mereka kalau mereka menyesuaikan pakaiannya. 意思就是说，这个坏天气呢不会影响到他们，如果他们拥有好的衣服。 Sebagai orang percaya, 所以身为信徒, kita juga mengatakan, 我们也要说, bukan masalah yang buruk. 不是这些问题很糟糕 tapi respon yang buruk 而是反应糟糕才是问题 selama kita punya respon yang baik 只要我们拥有好的反应 kita akan keluar jadi pemenang 我们必定成为得胜者 Amin Bapak Ibu Amin saya percaya ketika kita tahu bahwa masalah kita biasa tidak melebihi kekuatan kita Dan Yesus adalah jawaban, gak ada respon yang buruk yang kita lakukan hari ini. 我相信当我们知道了解我们所面临的问题是平常是不会超过我们所能受的，而耶稣就是我们的答案。我们相信今天就不会有不对的反应。 Saya gak akan dengar jemaat daripada Mandarin ini terpuruk. 我不会有听到这个消息说，比如说这个。 华语堂的弟兄们或弟兄姐妹们有不就是环境很糟的 saya juga gak akan dengar kalau jemaat yang ada hadir hari ini mengatakan hidup saya udah hancur udah selesai Yesus ninggalin saya 我也不会听到说有会有说哎呀我的生命结束了啦耶稣都不管我了啦等等这种说法 walau kita ada masalah 虽然我们是面临着问题 Kita punya respon yang baik. 我们拥有好的反应, kita mau bilang. 我们要说, apapun masalahku. 无论我面临的问题是什么, Yesus tetap baik. 耶稣依然是美善的, karena masalahku biasa. 因为我的问题是平常事, gak lebih dari kekuatanku. 不超过我的能力, dan aku tahu. 而我知道, Yesus adalah jawabanku. 耶稣就是答案. Karena itu sekali lagi, tetap semangat. 所以我要说, tepuk tangan buat Tuhan. 感谢神. Amsal 24 ayat 10 dikatakan. 箴言第24章10节这边说, jika engkau tawar hati pada masa kesesakan, kecillah kekuatanmu. 你在患难之日若胆怯，你的力量就微小. Kita nggak ada yang tawar hati. 我们没有胆怯的. Supaya kekuatan kita besar. 让我们的力量是大的 Bukan karena kita yang besar 不是因为我们变大了 Karena Allah kita yang besar 而是我们的神是伟大的神 Kita gak mau jalan di tempat 我们不要原地踏步 Kita gak mau merosot 我们不要下坡 Kita mau bangkit hari ini 我们今天就要复兴, 要兴起 Sekali lagi kita katakan apapun yang terjadi Tuhan Yesus baik 再一次的我们要说 无论什么事发生 耶稣依然是最美善的 Jangan lari daripada masalah. 所以不要逃跑，不要远离问题。 Hadapi. 要面对它。 Hadapi. 要面对它。 Bersama dengan Tuhan. 与神同行。 Kita cakap melakukan segala perkara. 我们必然可以完成所有的事。 Saudara sedang ujian hari ini? 你现在有在考试吗？ Saya berdoa kita lulus semua. 我要祷告大家都过关。 Sekali lagi, saudara sedang ujian hari ini? 你们今天在考试吗? 在考验吗? Saya berdoa kita lulus semua. Amin. 我要祷告大家都过关. Tepuk tangan buat Tuhan. 归掌声给我们的神. Saya ada satu ilustrasi yang menguatkan saya pribadi. 我有一个比喻. Ada yang bawa kain-kain gitu atau enggak apa-apa pakai tisu. Saudara, ini ilustrasi semoga sehingga ketika kita keluar di sini muka kita enggak ada yang bulu kutuk. 我们这是一种比喻哦，就是让我们离开这个地方的时候没有丑脸。 Waktu orang-orang lihat kita keluar, itu semua jemaatnya kenapa mukanya kinclong?
当别人看到我们就是散会的时候，他们会说：“哇，这些人怎么面孔那么有光泽？” Karena Tuhan kita baik, maka kita kinclong. 我们的神真美善，所以我们的面孔也是充满的光泽。 Bapak Ibu, ibu-ibu terutama, kalau kita lagi nyuci baju, dan kita lihat noda, lalu kita lihat有污点。 Saya ini suka nyuci ya. Jadi kita akan ambil sikat, betul enggak? 我们就会拿这个刷子，对吧？ Kita ambil sikat atau batu atau apapun juga untuk gosok-gosok. 是刷子或者是石头或者是什么东西我们要拿来刷，对不对？ Nah, kalau enggak kita banting-banting. Dipenggilesan, betul enggak? 要不然我们就用 pakai mesin cuci ya, jadi enggak ngerti. 用丢的，用这样。 常常洗衣服的就会懂。 Jadi kalau kita cuci tangan begini, ibu-ibu, bapak-bapak juga mesti tahu ya. Jadi ada kita ambil batu, kita ambil sikat, bahkan kita banting-banting supaya noda itu hilang. 当我们有看到污点的时候，我们一定会拿刷子刷，或者是我们就会用丢的这样子哦，丢这个衣服哦。 Tangan kita yang kanan sibuk untuk membersihkan, betul enggak? 我们的手右手一定是忙着去清去弄干净，对不对？ Tapi tangan kiri memegang ujung baju. 但是我们的左手就会握着这个衣服的另一端。 Tangan kiri kita memegang ujung baju. 为什么我们的左手要拿着这个衣服呢？ Kenapa tangan kiri kita memegang baju? 当我们刷呀丢呀，就是尽力的清的时候。Supaya baju ini enggak hancur. 为什么我们的左手还拿着这件衣服呢？就是让这件衣服还是不会坏掉。 Supaya baju ini enggak lepas dari tangan kita. 让这件衣服不会从我们的手流失了。 Supaya baju ini enggak rusak. 让这件衣服不会坏掉。 Tangan kiri kita yang kuat memegang baju ini, sementara tangan kanan mengucak-ucak. 我们的左手就会紧紧的拿着这件衣服，我们的右手却忙着去刷去清干净。 Tahukah saudara? 你们知道吗? Ketika saudara dibanting-banting, 当你们觉得好像被丢呀丢, ketika saudara disikat-sikat, 当你们觉得正在被刷呀刷, ketika saudara diremukkan, 当你觉得被挤压得很沉重, rasanya sakit. 感觉很痛, kita nangis, 我们会可能会哭了, tapi saudara nggak sadar, ada tangan kiri Tuhan yang terus memegang saudara. 不知不觉中，其实有神的左手在握着你们。 Tangan kiri memegang hidup saudara, 他的左手正在握住你的生命。 Tangan Tuhan memegang saudara, 神的手在握住你。 Supaya saudara nggak hancur, 让你不要 就是被破碎, supaya saudara enggak rusak. 所以你不要被坏掉了, supaya saudara enggak hanyut. 让你不要就是被流失了. Sikatnya bukan sikat yang kejam, sikatnya sikat yang biasa. 它的这个刷子哦，并不是很尖很 很凶猛的这个刷子哦，是普通一般刷子。 Sikatnya bukan sikat yang penuh paku yang akan menghancurkan. Sikatnya tidak melampaui kekuatan daripada baju. 它的刷子并不是充满着就是尖锐的钉子哦，会让衣服坏掉的，是一般普通的而已，不会超过衣服所能受的。 Dan Yesus sendiri akan memeras saudara, menjemur saudara, menyetrika saudara menjadi baju yang indah yang dia taruh di lemari dan dia akan pakai. Yesus 自己要把你们刷干净，洗好了之后他挤好，然后就是晒干，然后再烫好，放在他的衣柜，是预备要他使用的。 Jadi kalau hari ini sedang dibanting-banting, disikat. 如果今天你认为你觉得自己好像被丢呀丢，被刷呀刷， ada tangan Tuhan yang selalu memegang kita. 其实有神的手一直都在握着我们。 Ada tangan Tuhan yang kuat yang selalu menopang kita.
有神那坚固的手继续的支持着我们。Ada tangan Tuhan yang selalu menopang dan memegang kita. 他总是握着我们，支撑着我们。Percayalah. 所以相信吧。Allah untuk menyingkirkan gunung Anda. 就是可以挪开你的山的这个器皿。Namun tetaplah mendaki.就是信靠神，他能挪开你的大山，然而你要继续往上爬。Yang kedua, 第二， kita buka satu tulisan ini yang sangat memberkati。我们来翻开这个非常能给我们祝福的一句话。Ada dua hal yang selalu setia menemani saya dan saudara。有两件事一直忠诚的陪伴着你和我。Tuhan dan masalah， 也就是神还有问题。Tuhan selalu menolong， 神总是帮助。Dan masalah selalu memurnikan， 而问题困难总是净化炼净。Sampai kapan？ 到什么时候呢？ Seumur hidup kita， 就是我们的一生当中。Ada Tuhan， ada masalah， ada masalah， ada Tuhan。有神，有问题，有问题，有神。Mari kita tepuk tangan buat Tuhan. 我们归我们的掌声荣耀给神。Saudara sedang menghadapi masalah? 你正在面对着问题吗？ Saudara sedang menghadapi ujian? 你正在被考验吗？ Harap tenang. 安静吧。Kerjakan. 就好好的做吧。Saudara pasti lulus. 你必定过关的。Pasti lulus. 必定过关的。Pasti lulus.必定过关的。Pasti lulus。必定过关的。Pasti lulus。必定过关的。Pasti lulus。必定过关的。Amin。Amin。Amin。Amin。Pasti lulus。必定过关吗？ Pasti lulus。必定过关吗？ Katakan saya lulus。要说我过关。Lebih kencang lagi。要更有卖力的说我过关。Sama-sama ya。Dua, tiga。Amin, tepuk tangan buat kita semua. Kita pasti lulus dan naik kelas. God bless you. Mari kita bangkit berdiri. 必定升级，神祝福你们。Boleh juga bilang sebelahnya kamu juga lulus. 可以跟旁边的人说你也过关了。Kami lulus. Nanti pulang mukanya harus kinclong karena kita orang-orang yang lulus.回家的时候，我们面孔一定要充满着光泽，因为我们都是过关的人。Ada orang yang lulus mukanya sedih？ 有人过关了，考过了，就saya lulus， nggak ada， 还愁眉苦脸吗？比如说我过关了，然后愁眉苦脸，没有吧？ Muka kita kinclong dan kita bilang saya lulus。我们的面孔充满光泽，因为我们说我过关了。Karena percobaan saya biasa。因为我的试验是普通一般的。Karena nggak lebih dari kekuatan saya。不会超过我所能受的。Dan yang terakhir, Yesus adalah jawaban。最后 ，Yesus 就是答案。Yes, Amin. Mari kita nyanyikan lagu ini. Kita nyembah Tuhan. 我们来敬拜神。Haleluya, Yesus. Kita mau sembah ya, Yesus baik. 我们来敬拜神，耶稣真美善。Sini Yesu, Omen Zai Tien Sang Di Fu Yen Ren Do Zun Ni De Ming Wei Shen Mien Omen Suo Qian Di Zai如同我免了人的债，哈利路亚！不叫我们遇见试探，就我们。Whoa.
在主殿中瞻仰荣美，因为国度权柄和荣耀全是你的，直到永远。呼叫我们，呼叫我们遇见试探，就我Bapa yang baik. Terima kasih. Sekalipun hari ini kami sedang menghadapi ujian Tuhan, kami tahu Engkau punya jawaban Tuhan. Ina balabasika da balabasika da balabasika da. Ina balabasika da balabasika. Tuhan kami berdoa Tuhan, siapapun yang hari ini sedang menghadapi ujian Tuhan, berikan kami kekuatan Tuhan, berikan kami kekuatan Bapa, berikan kami penghiburan Tuhan, berikan kami ketenangan Tuhan, supaya kami bisa menyelesaikan semua ini Tuhan. Dan kami percaya Tuhan Yesus, kami percaya ya Bapa, Engkau adalah jawaban Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih Roh Kudus, terima kasih. Yang sakit Tuhan sembuhkan, yang sakit Tuhan sembuhkan, yang kesepian Tuhan hiburkan, yang ada keterikatan Tuhan lepaskan, yang sedang tawar hati Tuhan pulihkan, Roh Kudus beracaralah, lawat setiap hati, lawat setiap pikiran, lawat Roh Kudus. Oh, Engkau beracara di ruangan ini Bapa. Engkau tidak dibatasi oleh ruang dan waktu Bapa. Ida balabasika, ida balabasika, ida balabasika, ida balabasika, ida balabasika. Sembuh, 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 sembuh. Terima kasih Roh Kudus. Terima kasih Bapa. Terima kasih. Kami percaya Tuhan. Kami menjadi orang-orang yang lulus.
我们是过关的人, naik kelas, 我们升级, dan kami mendapatkan sebuah hadiah daripada Engkau Tuhan. 而我们得着从你来的赏赐, karena tanpa hadiah Tuhan, hadiah yang terbesar adalah keselamatan Bapa. 因为最好的礼物就是神赐给我们的救恩, terima kasih Roh Kudus. Terima kasih. Kami akan mengangkat kepala kami pulang nanti Tuhan. 我们回家的时候是抬起头来的, karena tidak ada lawan kami Tuhan. Amen. Selain daripada perlindungan Amen. Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. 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 Semua yang percaya katakan. Amin. Tepuk tangan buat Tuhan Yesus. God bless you. Haleluya, haleluya. Silakan duduk Bapak Ibu. Siapa yang diberkati dengan firman Tuhan? Amin. Ya, dihadapi di tengah masalah. Kadang-kadang kita berpikir pakai antara kita pikiran kita negatif atau positif. Ya. Kalau yang negatif karena logika kadang-kadang berjalan. Logika itu dengan iman itu berbeda. Kalau yang iman, bicara iman, bicara yang belum kelihatan. Nah itu yang Tuhan mau kita terus pandang ke depan. Kita berjalan bersama Tuhan. Ya, tangan Tuhan sedang merendah kehidupan kita. Amin Bapak Ibu. Ya, masalah itu gak bisa kita hindari, kita gak bisa ngomong apa-apa. Masalah itu bisa datang kapan aja, bisa menimpa siapa aja. Tapi harus kita dengan iman. Tuhan mau latih iman kita. Naikkan iman kita. Untuk melihat mujizat kuasanya. Ya lagu-lagu tadi yang sangat memberkati. Karena dia punya segalanya. Tuhan kita Tuhan yang besar. Amin. Baik Bapak Ibu. Ada yang baru pertama kali datang? Ada? Baik. Ya. Boleh diangkat tangannya, kami ingin itu di belakang itu, yuk. Tolong Bapak Ibu yang duduk di samping kiri kanannya boleh sambut, kasih salaman. Selamat datang Ibu, selamat bergabung. Ya, Bu Rita Arifin, kami atas nama Gembala, PLT dan seluruh pengerja dan jemaat mengucapkan terima kasih Ibu. Telah menyampaikan firman Tuhan di Mandarin Service. Baik Bapak Ibu, nah kita hari ini di minggu terakhir di bulan Oktober. Nah siapa yang ulang tahun di bulan Oktober? Siapa yang ulang tahun di bulan Oktober? Boleh angkat tangannya enggak? Ayo bangkit berdiri, maju ke depan, kita akan doakan sama-sama. Ya. Yuk. Yuk. Berdiri boleh? Ya. Tolong teman-teman pengerja dibantu. Tolong dibantu. Ya. Boleh angkat gak? Angkat tangannya coba. Ayo. Boleh maju. Yuk kita sama-sama mengarahkan tangan kita kepada ya Bapak Ibu yang berulang tahun. Bapak di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, sungguh kami mengucap syukur dan berterima kasih
untuk ditambahkan 1 tahun usia Tuhan di bulan Oktober ini. Untuk hamba-hamba Tuhan, Engkau melihat kekasih-kekasih-Mu Tuhan yang berdiri di hadapan-Mu pada pagi hari ini Tuhan. Tuhan Yesus memberkati kesehatan hamba-hamba-Mu berlimpah-limpah. Segala usaha, segala pekerjaan Tuhan, Engkau sendiri yang memberkati Tuhan. Apa saja yang diupayakan oleh tangan daripada hamba-hamba-Mu, Engkau mengurapi, Engkau memberkati dan memberikan keberhasilan, keberuntungan, nama Tuhan dipermuliakan. Tuhan Yesus, terima kasih. Beri kesehatan, kekuatan seluruh keluarga besar di dalam tangan kasih-Mu Tuhan. Kami percaya Tuhan, seluruh isi rumah tangga daripada hamba-hamba Tuhan ini memuji, memuliakan, menyembah Tuhan. Tuhan Yesus, kami mau membawa ya Tuhan 1 tahun ke muka kehidupan hamba-hamba-Mu ini Tuhan ada di dalam tangan penyertaan perkenanan Tuhan yang sempurna. Terima kasih ya Bapa, terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih Roh Kudus. Hanya di dalam nama-Mu yang hebat, yang dahsyat, yang luar biasa kami sudah berucap syukur dan terima kasih. Haleluya, haleluya. Amin. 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 祝你们生日快乐. Selamat ulang tahun, silakan duduk kembali ya. Nah nanti Bapak Ibu yang kita akan selesai ini, kita akan bagikan apa? Kuenya boleh dimakan nanti. Ya, nanti kita akan bagi. Itu asli nggak palsu, ya. Baik Bapak Ibu, ada beberapa pengumuman ya. Nah kita bagi Bapak Ibu ya yang balikin perpuluhan minggu depan boleh disiapkan. Ya, kita balikin apa yang Tuhan udah kasih, udah berkati kita, ya, untuk mengembalikan perpuluhan, bukan memberi, mengembalikan perpuluhan apa yang menjadi milik Tuhan, ya. Kita udah di akhir bulan ini. Yang kedua adalah Bapak Ibu, siapa yang bawa Alkitab? Saya boleh pinjam? Udah, ada yang bawa Alkitab? Ayo, coba. Yang bawa Alkitab boleh diangkat gak tangannya Bapak Ibu? Nah, yang belum bawa Alkitab siapa? Wah masih ada. Ya, nah mari Bapak Ibu yang belum bawa Alkitab gak usah malu-malu. Ya, minggu depan dibawa. Bawa Alkitabnya. Kalau sampai lupa, ya Bapak Ibu kami menyediakan. Tapi ini terbatas. Ya. Dipersiapkan dari rumah, bawa Alkitabnya. Kalau enggak kami ada sediakan. Nah bagi Bapak Ibu ya, Suyanto boleh bantu, yeah. Yang hanya bisa baca bahasa Mandarin kami ada di sini. Oh, 如果说你们要 字典是华文的, 我们都有预备在这里, 好不好? Yeah. Yang ada yang bahasa Mandarin di sini. 有华文的. Oke, nanti boleh dipinjam. Tapi jangan dibawa pulang, udah selesai dikembalikan. Kei jie, bukei tai hui. Ya. Apa-apa? Oke, okay, Bapak Ibu. Amin. Minggu depan bawa ya. Ya, haleluya. Baik Bapak Ibu, mari kita bangkit berdiri. Kita akan akhiri ibadah kita. Oma jisu, oma jihui. Kita arahkan tangan kita untuk pembicara. Bapak, terima kasih buat hari ini Engkau telah kirimkan hamba-Mu di tengah Mandarin Service untuk menyampaikan firman-Mu Tuhan. Saat ini kami memberkati hamba-Mu Tuhan, biarlah Engkau terus pakai hamba-Mu Tuhan. Lebih lagi ya Bapak untuk menyampaikan isi hati-Mu Tuhan. Tambahkan hikmat-Mu ya Bapak. Tuhan berkati keluarga hamba-Mu Tuhan. Berkati ya Bapak keluarga hamba-Mu. Anak-anaknya terus diberkati Tuhan. Amin. Terima kasih Tuhan Engkau telah percayakan 1 orang cucu Tuhan. Kami juga berdoa Tuhan keluarga anak cucunya pasti diberkati oleh Tuhan. Amin. Terima kasih Bapa, pakai hamba-Mu lebih lagi ya Tuhan.
Kami juga berdoa buat Ibu Agustina yang telah menerjemahkan. Amin. Tuhan, kami berdoa kiranya Engkau tambahkan hikmat-Mu Tuhan. Amin. Amin. Karunia-karunia-Mu Engkau curahkan pada hamba-Mu Bapa. Kami berdoa keluarga hamba-Mu juga diberkati oleh Tuhan ya Bapa. Engkau akan berkati Tuhan, Engkau bukakan setiap bisnis-bisnis baru ya Bapa. Terima kasih Tuhan, terus berkati keluarga hamba-Mu ini Tuhan. Terima kasih ya Bapa. Sebentar kami akan kembali ke rumah kami masing-masing. Mari jemaat yang Mandarin Service yang dikasih Tuhan, angkat tangan-Mu terima berkat dari Tuhan. Terimalah berkat dari Allah Bapa di surga, kasih karunia di dalam anak-Nya yang tunggal Yesus Kristus, dan persekutuan yang manis dengan Roh Kudus menyertai kita mulai saat ini sampai Tuhan Yesus datang kembali menjemput kita di dalam awan-awan yang permai. Mari kita yang percaya berkata, amin. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Shalom, di edisi Voice of Pentecost kali ini, kita akan membahas bagaimana kita tidak hanya dipenuhi Roh Kudus, tetapi juga bisa menjadi sukses di marketplace. Tidak sedikit orang yang bertanya, kenapa banyak orang-orang agnostik atau ateis yang lebih sukses daripada anak-anak Tuhan? Padahal, bukankah harusnya anak-anak Tuhan yang dipenuhi Roh Kudus lebih berprestasi dan lebih hebat? Sebelum menjawab pertanyaan tersebut, kita harus mempunyai definisi sukses yang tepat secara alkitabiah terlebih dahulu, bahwa kesuksesan bukanlah diukur secara material ataupun ketenaran. Seseorang bisa saja mempunyai banyak harta, tetapi hidupnya tidak terjamin bahagia. Contohnya, beberapa sumber dari media memberitakan Bill Gates yang adalah pendiri Microsoft, tetapi setelah 27 tahun kehidupan pernikahannya berakhir dengan perceraian. Ada juga Jack Ma, pendiri Alibaba dengan kekayaan sebesar 52,1 miliar US dollar, mengatakan bahwa hidupnya lebih bahagia saat ia bekerja sebagai guru dengan penghasilan kurang dari 12 US dollar per bulan. Salah satu orang terkaya di dunia, Elon Musk, pun berharap dia bisa bebas dari insomnia. Dalam Markus 8 ayat 36-37 berkata, apa gunanya seseorang memperoleh seluruh dunia tetapi ia kehilangan nyawanya? Karena apakah yang dapat diberikannya sebagai ganti nyawanya? Jadi, jika kesuksesan kita tidak didasarkan oleh kebenaran firman, kita bisa saja sukses tetapi memiliki hidup yang hampa dan tidak bahagia. Jadi, kesuksesan sejati diukur dari bagaimana kita bisa menggunakan karunia dan bakat dari Tuhan dengan maksimal untuk kepentingan kerajaan Allah. Kalau saudara tahu, kisah Bunda Teresa selama lebih dari 47 tahun ia melayani orang miskin dan yatim piatu, serta menjalankan 610 misi di 123 negara. Beliau adalah seseorang yang sukses dan memberi dampak, tetapi tidak memiliki harta apapun. Maka dari itu, kita sebagai anak-anak Tuhan harus menemukan terlebih dahulu profesi yang sesuai dengan talenta yang diberikan oleh Tuhan dan secara maksimal menggunakan talenta tersebut. Ada 4 kemungkinan kenapa anak-anak Tuhan belum mencapai kesuksesan secara alkitabiah padahal diri mereka telah dipenuhi oleh Roh Kudus. Yang pertama adalah anggapan sempit bahwa Roh Kudus hanya mengurus hal-hal rohani. Padahal itu tidak sesuai dengan yang difirmankan Allah dalam kitab Keluaran 35 dan 39, di mana Roh Kudus memenuhi Bezalil dan Aholiab dengan keahlian dan hikmat untuk suatu pekerjaan khusus. Roh Kudus juga bisa memenuhi kita dengan keahlian dan hikmat untuk suatu pekerjaan khusus. Yang kedua, memiliki mentalitas yang salah, yaitu kemalasan dan kurang bekerja keras. Kita tidak boleh hanya bergantung pada doa, tetapi malas bekerja. Tuhan mengingatkan kita agar tidak terjebak dalam kemalasan seperti dalam Amsal 6 ayat 6. Hai pemalas, pergilah kepada semut, perhatikanlah lakunya dan jadilah bijak. Yang ketiga, anggapan keliru mengenai marketplace sebagai hal yang duniawi. Padahal, Tuhan bisa memakai orang-orang Kristen bukan hanya dalam gereja, tetapi menjadi dampak di marketplace. Dan yang keempat, pemahaman keliru mengenai kedatangan Tuhan yang kedua kali, sehingga hanya menanti secara pasif dengan meninggalkan hal-hal yang tidak berkaitan dengan rohani, sehingga mereka kehilangan daya saing. Padahal, di 2 Tesalonika 3 ayat 6-7, Paulus menegur orang yang lalai melakukan pekerjaannya. Maka dari itu, haruslah kita memiliki paradigma yang baru
bahwa kesuksesan diukur dari bagaimana kita bisa menggunakan karunia dan talenta khusus yang diberikan Tuhan. Sehingga kita bisa menjadi dampak di marketplace dan nama Tuhan bisa dipermuliakan. Jadi, marilah kita rindu untuk terus dipenuhi Roh Kudus dan berlari pada tujuan panggilan surgawi. Saudara, untuk penjelasan lengkapnya dari tim teologi kami, silakan klik link yang ada di atas atau scan QR code yang tersedia. Tuhan Yesus memberkati.